Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông niu kơkuh kơ abih bang phung djuai ania khăp hăm ƀu eng djăp anih anŏk. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, kâo kiăng ră tơlơi phrâo hiam kơ truh kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăm ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng ră brơi kơ ƀing ta hăng tơlơi pia laih mă bruă, tơlơi hơdip laih mă bruă hăng tơlơi gir run kơ kơđi čar ană Dêga čư̆ čan ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, lu mơnuih laih kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta mă ƀuñ tuč lŏm, mă glaĭ lŏn čar kơ ƀing ta mơ̆ng anih anŏk lŏn čar tơpơngư kơ ƀing ta ƀiădah anŭn mơ̆ng Yuan klin. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah kâo ƀuh ră anai hăng tơlơi mluk mgu ƀing ta, ană Jrai ƀai phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ka ƀu thâo hluh met wa ayŏng adơi. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn, tơlơi mluk tơlơi mgu kơ ƀing ta ka ƀu thâo ƀuh đa. Ƀiădah mông anai ih ƀuh laih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ta hmâo ngă lu tơhan brơi kơ blah wang. Ƀu thâo mơ̆, Mi trŭn pơ anih anŏk ta, ta ngă tơhan Mi, Prăng trŭn pơ anih anŏk ta, ta ngă tơhan Prăng. Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu trŭn ta ngă brơi kơ ñu. Cách mạng trŭn ta ngă kơ ñu. Samơ̆ ta ƀu ngă ôh bruă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta sa ai sa pran sa jua. Ăt ta ƀu thâo pơnôm, ta ƀu thâo pơkual hrŏm hơbĭt laih mă bruă sa pran sa jua sa ai sa pran. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo ƀuh laih anŭn lu tring, wơ̆t tring gah Ia Grai, wơ̆t tring Đăk Ƀua. Laih tơlơi pơhiăp kơ ƀing ñu, tơlơi pơhiăp ƀlŏr biă mă ơ met wa ayŏng adơi. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn. Lu mơnuih laih mă bruă lơ̆k ri lŏn čar, ƀu kiăng ƀu thâo hră, laih anŭn ngă pơang kơ ñu pô, ngă lu mta tơlơi soh sat, laih anŭn ngă lu mta bruă ƀu djơ̆, ƀing ñu laĭ djơ̆. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, kâo kiăng iâu pơthưr kơ abih bang phung djuai ania kâo djăp anih anŏk. Pô hlơi hiăp sat, pô hlơi hiăp ƀu djơ̆, bruă ƀu sĭt anăm ƀing ta kiaŏ tui met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi kâo pơtă ră anai, kâo khăp kơ phung djuai ania kơ kâo, laih anŭn kâo ƀu kiăng kơ ƀing ñu djai amăng tơlơi tơnap tap tơ̆ng tah. Yua kơ bruă kơđi čar ƀing ih thâo hluh brơi kơ kâo ră anai. Ƀing ih mă bruă khŏm hmâo system. System Yuan pia lĕ hệ thống, Jrai ta lĕ hmâo akŏ mơku. Laih hrup anŭn mơ̆n, đưm đă ră hlâo adih ta mă brơi kơ bruă kơ arăng. Samơ̆ ră anai brơi kơ ƀing ta gum gôp, laih mă bruă brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ kơ đưm đă ră hlâo adih mă bruă. Laih anŭn ta ƀu kiăng kơ ană bă, laih ta ƀu kiăng kơ ană bơnai, ta ƀu kiăng kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ tơl ră anai, ơ met wa ayŏng adơi, ƀrư̆ ƀing mơnuih krŭ ƀiă ñu giăm djai abih laih. Ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ñu či tha abih laih. Samơ̆ ta ƀu khăp kơ phung čơđai, laih ta ƀu pơtô brơi tơlơi rơnŭk kơ đưm đă ră hlâo, laih ta ƀu pơtô brơi kơ tơlơi kơnâo kơ phung djuai ania kơ ƀing ta đưm đă ră hlâo, laih truh kơ ră anai brơi kơ phung čơđai hlăk. Samơ̆ hiư̆m tơpă ta thâo mă glaĭ tơlơi tui anŭn lĕ, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh, lĕ mă ƀuñ tuč hlŏm, laih mă glaĭ lŏn čar kơ ƀing ta, laih mơak. Samơ̆ tơdah ƀing ta thâo hluh bruă krŭ lĕ klâo črăn. Mrô sa Việt Nam, mrô dua čar Thái, čar Kur, mrô dua čar Mi, čar Prăng. Hrup anŭn ta mơ̆ tui kiăng. Samơ̆ ră anai hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta wơ̆t kơ ƀuh ƀing lu dŏ čar Mi. Hiăp ča, hiăp čăt, laih anŭn hiăp kiăng plư lĕč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng tŭ tơlơi tơnap tap. Ƀing ñu dŏ tơnŏng ƀơ̆ng tơnap, ƀing ñu dŏ čar Mi adih, hmâo prăk djă. Ha blan ñu mă bruă 200 đô la, ƀiădah anŭn 300, 400, laih anŭn 4 triệu, 5 triệu prăk Việt Nam. Samơ̆ pơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, ƀu djơ̆. Laih anŭn dŏ tơguan, laih anŭn kiăng hmâo lŏn čar kơ ƀing ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta mĭn kơjăp, hăng tơlơi pơhiăp kâo ră anai kâo kiăng pơdŏng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta mă bruă jing sa tơlơi djơ̆, tơlơi sĭt. Lu mơnuih lĕ hơduah hăng tơlơi rơngai. Ƀu djơ̆ tơlơi rơngai, tơlơi pơhiăp ča kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Tơlơi rơngai ta pơhiăp laih anŭn ta ngă. Tơlơi rơngai ta ngă laih kơ ta thâo khăp kơ ană ƀôn sang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo ƀuh lu tring, ƀiădah dŏ lăm čar Mi. Samơ̆ mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih lu mơnuih lăm čar Việt Nam ta ur krao. Laih truh đang kông Yuan klin, kông an, kông sản ñu taih, laih mă krư̆, laih anŭn kiăng pơgŏ lui tơlơi đaŏ, laih kơ abih bang bruă. Ta pơƀuh. Samơ̆ ƀing pơđuaĭ pơ čar Mi, đưm đă ră hlâo adih ñu iâu glaĭ, laih kiăng phung djuai ania kơ ƀing ta tơgŭ đĭ, sa pran sa jua. Samơ̆ tơl tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ñu ƀu lăng tah met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn kâo hmư̆, hăng tơlơi rơngot, yua kơ tơlơi ƀu thâo hluh, ƀu thâo pơpho, ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, laih wơ̆t hăng ană Đêga phung djuai ania kơ ƀing ta mă bruă. Ñu kiăng ñu laĭ, tơlơi pơhiăp kơ ñu pơhiăp ča kơ ană ƀôn sang, laih anŭn kiăng mă bruă đĭ ai, laih anŭn kiăng mă bruă kơtang tui. Samơ̆ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam adih, ƀing ta mă gir run mă ai. Samơ̆ ƀing dŏ pơ čar Mi mă bruă hrup hăng ƀing čơđai pơnah pơbih. Yua hơget hrup anŭn, kâo thâo ƀing krŭ ñu mă bruă, laih kiăng ba tơlơi pơngač kơ phung djuai ania, ană Đêga kơ ƀing ta djŏp anih. Samơ̆ črăn ƀing ñu mă bruă ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Črăn ñu mă bruă djơ̆, črăn ñu mă bruă ƀu djơ̆ ôh. Rơnŭk kơ ơi khua Kơk Ksor ƀing ta mă bruă djơ̆, tui kâo ƀuh. Samơ̆ tŏ mơ̆ng ơi khua Kơk Ksor mơ̆ng rơngiă, bruă ƀing ta ngă ƀu djơ̆ tah met wa ayŏng adơi. Yua hơget kâo laĭ hrup anŭn. Yua kơ lu mơta tơlơi ƀlŏr lĕč kơ ƀing ta kiăng pơrŭng prăng kơ ană ƀôn sang, kiăng pơdjai tơdruă laih anŭn kiăng ngă tơnap kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n kâo ƀuh hăng lu tơlơi klah kơnung pha djuai, laih lu pơčut tơdruă, laih kiăng ngă tơdruă. Yua kơ ơi khua ñu mơ̆ng rơngiă. Hrup anŭn mơ̆n ta ƀuh tơlơi pơsua khua, pơsua grê, laih anŭn kiăng pơdŏng đĭ hlak kơ ta pô djŏp anih anŭn. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mơ̆ng anai, kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ta abih bang bruă. Samơ̆ tơdah ƀing ta thâo hluh bruă kơ phŭn bruă, laih anŭn bruă kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ta kiăng gum gôp bruă kơđi čar ăt hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tơdah ta dŏ kơnang kơ ƀing arăng nanao, hiư̆m pă thâo giŏng kơ bruă kơ ƀing ta. Mrô sa kơnang bĕ kơ Ơi Adai, mrô dua kơnang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta sa pran sa jua. Tơgŭ dŏng hrŏm hơbĭt. Tơgŭ nao hrup mă nao hrăč. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀing ta kiăng thâo ƀuh đah. Samơ̆ anăm ôh ƀing ta dŏ čang rơmang. Ƀiădah ta thâo mơ̆n. Gah Sam Rainsy, ñu ăt dŏ khăp kơ ƀing ta, ƀiădah gah Cộng hòa, ñu ăt dŏ khăp kơ ƀing ta. Mi Prăng ăt dŏ khăp kơ ƀing ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mơ̆ng anai tơdah ta kiăng kơdŏng đĭ bruă kơ ta pô, laih anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta khŏm sa pran sa jua, laih mă bruă kiăng thâo pap nao rai, laih anŭn djru glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mơ̆ng anai hăng tơlơi anŭn, brơi ƀing ta ră ruai tơlơi phrâo hiam, kiăng gum gôp nao rai. Anăm ôh ƀing ta yua kơ prăk kăk, đưm đă ră hlâo adih pơklah kơnung pha djuai. Anăm ôh ƀing ta yua kơ kiăng grê pơtao pơdjai tơdruă. Anăm ƀing ta kiăng ngă khua mua, laih anŭn klah kơnung pha djuai. Laih mă kơ bruă gah anai, ƀu khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, mă bruă gah anŭn, kiăng prung prai ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mơ̆ng anai kâo kiăng pơtă brơi ƀing hơkrŭ. Ƀing hơkrŭ jing ñu ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ tha laih. Ƀrư̆ thŭn giăm djai laih. Ƀu hmâo tơlơi hơdip sui met wa ayŏng adơi. Wơ̆t kâo ră anai, kâo ƀu hmâo ƀiă lu met wa ayŏng adơi. Kâo 11 thŭn, 31 thŭn laih. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, rơnŭk kơ rơta ră anai lĕ. Kiăng pơtô brơi ƀing čơđai hlak tơgŭ đĭ, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh ta djă lui, laih anŭn ta plư kơ ană ƀôn sang kiăng kiaŏ tui ƀing ta, laih anŭn ta ƀrư̆ rơnŭk ƀrư̆ tha laih. Ră anai ta kiăng pơtô brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh, ană bă kơ gơ̆, anăm ôh lĕ kơ ƀing ta tui anai. Kuan tơ nao sang krư̆ mơ̆, laih anŭn kiăng ngă khua. Tơm nao sang krư̆ mơ̆, ta thâo krăn hơkrŭ. Ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Yua hơdôm tơlơi anŭn ta soh. Đưm đă ră hlâo adih ơi hô ñu yua kơ ta tơlơi ƀlŏr lĕč. Laih anŭn kiăng pơdjai tơdruă. Laih anŭn ƀing Nguyễn Văn Thiệu ñu lua yua hăng tơlơi ƀlŏr lĕč, ñu kiăng mă ngă than, ñu kiăng blah cách mạng. Tui anŭn dua anŭn kiăng pơdjai ta soh sel. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mơ̆ng anai ta brơi thâo hluh bruă kơ ƀing ta laih tơgŭ sa ai sa pran sa jua. Mă bruă kơtang kơjăp tui dơ̆ng. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta pơmĭn lĕ, laih anŭn ngă kơ pô anai, pô anai ba brơi ta tơlơi rơngai. Laih kiaŏ tui pô adih, pô adih kiăng ba tơlơi rơngai, ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Laih anŭn kơ ta kơtang krăn, laih pơjing bruă khŏm djơ̆ hơdră, Laih anŭn mă bruă kiăng thâo kơnăl laih kiăng tơlơi tơpă sĭt. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai kâo iâu pơthưr kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Mă bruă sa pran sa jua, laih anŭn tơlơi soh ƀing ta pap tơdruă wĕ. Yua kơ bruă kơđi čar ta ƀu djơ̆ mă mơñum duñ hlom met wa ayŏng adơi. Sa tơpul ƀing ta mă bruă ƀu anăm ôh. Laih sa čô ƀing ta mă bruă ƀu anăm ôh. Mông anai kâo iâu pơthưr kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih rơbat bĕ kơ ta pô, anăm rơbat ta weh yŏng ngŏ ôh. Biă dah, tơdah ƀing gơyut gơyâo, biă dah čar ƀai, ñu thâo djru kơ ƀing ta hiam yơh. Ƀing ta khŏm nao hlâo, ƀing ñu khŏm kiăng tŭ klon. Tui anŭn tơlơi keh găl kơ phung djuai ania ƀing ta mă bruă. Anăm ƀing ta lĕ, ta tŭ čang rơmang arăng kơ pơ ta, laih čang rơmang, laih anŭn ta mă mơñum duñ hlom met wa ayŏng adơi. Biă dah čar pă, čar pă tơ mơ̆n, ñu či mă bĕ. Tơlơi anŭn, ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi găl kơ ană mơnuih kơ ƀing ta, ñu ƀu dưi mă ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi mông anai. Kâo iâu pơthưr kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Kơjăp kơ Ơi Adai laih, đaŏ kơ Ơi Adai laih. Thâo pơrơnôm, mă bruă hrŏm hơbĭt, anŭn kah ta dưi mă glaĭ anih anŏ ta pơ lăm čar tơpơngư. Samơ̆ lu mơnuih ñu ƀu thâo met wa ayŏng adơi. Ñu lĕ bruă rơngai mơñum, bruă rơngai laih anŭn ƀu hmâo tơlơi tơnap tap, ƀu hmâo ôh. Ta tơđĭ grê pơtao, ăt ană plơi, djru kơ ƀing ta, ta dưi đĭ. Ta či mă bruă djơ̆, arăng ăt lăng, bruă djơ̆, hă bruă ƀu djơ̆, bruă thâo khăp, ană ƀôn sang, hă bruă ƀu thâo khăp. Ƀu djơ̆ ôh kâo lăng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ƀing ta mă bruă. Tŏ tui mơ̆ng ơi khua Kơk Ksor ñu hmâo rơngiă. Laih ƀing ta mă bruă. Pơleng pơsua khua, laih anŭn pơdŏng hlak kơ, laih anŭn kiăng hơtăp ƀai čư̆ drông. Biă dah ih či glaĭ pơ čư̆ drông, ƀu hmâo mơñum met wa ayŏng adơi. Kâo laĭ tơpă. Anăm ƀing ta hiăp ƀlŏr, laih anăm ƀing ta hiăp sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta tơdah. Tơdah ƀing ta thâo khăp, ta khăp bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta, kah anŭn tŏ, kah anŭn tŏ, khăp sa pran sa jua. Tơdah ƀing ta kiăng thâo hluh bruă kơđi lŏn čar kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ mă mơñum duñ hlom. Bruă kơđi čar, djai pơtŭ brŭ lŏn, čah asar lăm tơlang, tuh ƀah drah hŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai ih thâo hluh kơ bruă kâo pơhiăp ră anai. Kâo ƀu hmâo hrup hăng tơlơi mĭn kơ ƀing ih ôh. Kâo ƀu hmâo laĭ kâo ngă khua ôh. Kâo sa čô mơnuih ană plơi. Ană plơi ƀing ta dŏ hria. Ană plơi ƀing ta dŏ tơlơi tơnap tap. Ană plơi ƀing ta dŏ tơhmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng. Ană plơi ƀing ta dŏ rơmon pa tia ư laih anŭn dŏ čang rơmang bruă kơ ƀing ta ngă ră anai. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Tui bĕ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, tui bĕ tơlơi pơhiăp, tơlơi hiam klă. Anăm ƀing ta hmư̆ hăng tơlơi pơčŭt kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Lu bruă kâo hmâo ƀuh laih met wa ayŏng adơi. Mông anai hrup anŭn mơ̆n. Kâo iâu pơthưr kơ abih bang phung djuai ania ƀing ta khăp tơdruă. Mông anai, tơdah ƀing ih ƀuh hăng tơlơi kâo pơhiăp. Brơi ƀing ih lăng. Anăm ƀing ih hăt pơdjai ih lăng abih tơlơi kâo pơhiăp, laih lăng tơ̆ng, lăng tơ̆ng, lăng tơ̆ng. Anŭn tơlơi yom kơ ƀing ta ră anai. Lu mơnuih lĕ pơmĭn tui anai tui adih, pơmĭn kơ kâo ngă hiăp sat kơ kâo pơhiăp pơčŭt tui anai adih. Kâo ƀu djơ̆ tui tơlơi ƀing ih pơmĭn anŭn met wa ayŏng adơi. Kâo khăp kơ phung djuai ania, kâo khăp pô phung mă bruă, kâo khăp kơ abih bang tơlơi anet đai prong tơl ƀing tha. Kâo kiăng ƀing tha pơtô brơi ƀing čơđai, ƀing čơđai đĭ tui. Laih gir hlăm hră, anăm pơmĭn dŏ kơ bơnai tañ, laih anŭn anăm pơmĭn. Laih anŭn pham, laih anŭn kiaŏ tui tơlơi samơ̆ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn tơdah ta kiăng hmâo hăng tơlơi tui kơ ƀing ta, ƀing ta khŏm gir hrăm, mă bruă, laih anŭn kơtang tui. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn kơjăp mă bruă đĭ ai tui bĕ phung sang Ơi Adai kơ ƀing ta. Tơdah ƀing gơp ta ngă soh sat, laih anŭn thâo pap nao rai, laih pap tơdruă, laih anŭn kiăng mă bruă, laih thâo khăp ba ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta hiăp ôh mă glaĭ lŏn čar kơ ƀing ta mơ̆n. Brơi ƀing ta kơjăp lăm pran jua mă anŭn kah ƀing ta mă bruă, laih anŭn đĭ tui. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai kâo bơni kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo khăp pap, laih thâo lăng video kâo. Tơdah ƀing ta lui lăng, ƀing ta ƀu hmâo tơlơi kơnâo met wa ayŏng adơi. Lăng bĕ ƀing ta či thâo hluh, lăng bĕ ƀing ta či thâo pŏk mă ƀăn mơ̆ng kŏ, laih anŭn đuaĭ mơ̆ng krăm mơmŏt laih nao pơrơđah. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai hơ̆k mơak, mă tơlơi anai truh kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng.